Bona jwale bogoši jwa bopedi bo boetse sekeng. Bopedi bo tswetse ka leswa ka baka la gore thulare wa boraro o gona. O tsebe gore o ka seke wa loka wa ba kgoši o sa hlatsetše ke mmušo le judiciary. O ka se kgone ba bangwe ba ka no tle ba gorela ba re o yona ba go fora, mara setšo sa gago seo se dirago se seke sa gata ka ditokelo tša yo mongwe. Ke ka lebaka leo mo seemeng sa bapedi se rego thongwana bo mositsana ga e segwe kotse. Seo se šupa gore tša bo mositsana ga di no lewa ka baka la gore ke mositsana. As long as mmušo le dikgorotsheko di se ja hlatsetša sewe, o tsebe gore o mathateng ka baka la gore bao ba go ratago ba ka no re ba go bea setulong. Setulo se ba go beago go sona ke sa bofora, ba go fora ba go konketša bogoši. Re be re santse gore e be kgore maruti re no ba re swere ke corona e be e santse gore e be kgore maruteng ba bothela. Nna re boa kwa tlase kwa boroka kwa go fuka metse malala ke teng ga go fana kwa tlhokomelo mo boroka pulashe ano a enola mang o le nola ba moloto le ba molotang a lotang o le ba re flu metli tlolo na re utša mo khomolele na re utša mo khomolele senye mo boroka pulashe mo le kutung mo ba ra selo sa boroka ka batho ba tlhoka ke re a re go se bona ngwana moroka o motše ngwana moroka o na le mogola ngwana moroka o na le metsi ngwana moroka o na le metsi a go hlapa diatla re ba mmalokgolo la kgoma maila ba la kgomoletla la seroto le ene la beng mekgobo ke mokgoba o ngwana makoba le ngwana mmasogolele le ngwana mmasogolele sa hunadi ngwana kgoši ya ke folola mofanyana kgoši ke ile ka gata ka bedi ka fologola modiketse ke thoa motho phogo ka monwana ka bomorwa mphele ke re motho ka ntšhele morago ke be ka bitša mokgube le madua ka re ka le dinare di o kae dinare ba mmatedi ba mmatetšana a ntetenene ke bana ba mothobesane o mogolo seutlwa pele ga mothobesane gana kwa lararaneng kwa sekwane sa ompedi ya gore ka kgo nna ke kgona ke mautlo lararaneng ga e le mautlo ona šia a wele a ntshwere e mantsenka dinao bana le swana la mang ba hlekela kgolo molpe ka lešite lona le swana la matime ra taua moriši ke kgolo e gata ka ba gore fathamaga ga e gate sebitso le seloko yana ya tloša dingwe bo le tloša mašongwana le mamoretlala ba re ko samole ya sona ga se bolele se a tekema ke moša ke modumo ya tlo ke tlo kgolwa malope go mo segolele ke tlo kgole go botse tlo wena kwa sebong sa kgone ko le seo ifane gore ga se ba se tsole ka diphatana sona tsole ka bodikwa segologolo bitšang kgolwa malope go mo segolele ngwana malope a tla se tsoleleng ngwana malope tlo tsola ka bodikwa segolo ba boa ke ba go boroka boa le mathabate le maila monare le mašagose le malomo a ngwa ko rata a modiša a tlutša tša mphelana ke tše kae ba re ke tše tlhano ke mmagapa maile a sethoathwa sefaswa sa mano se ba reng ga se dule kgoro ya monna se dule kgoro ya monna sa ila ma monetse o e hlabile bošego hlabile ke mphelela montshedi ke mae a nethobela ke morana mešato wa ditlou ke mphele ke seifane sa maile ke mphelana madilo a robetše yena ga a tsoga ka go phokamo ke maga tša maahlo hlola kgale matebeleng a ke ngwana morudi a tshwane kgale matebeleng kwa ge fuka moretlano ka malitse kgate ke le a tia leforo ya botia ka gore a gore a mamagale wa ntsola te ba phaka thaba mare kwa ka kgomo ke thaba ke ya bommapone le mokone ga ra ntho malale re ba ga ra sekoba re ba mogaba nna re ba mogaba ra ntlwa re tša ka tepona metseng ka temonetse ba ke motswagagadi ka le motlamorago ga e bone re bo mmamaphale le kgomo ebile ba ntshwantšha le kgomo ka e phala ke be ka phala kgomo a matebele go ile ke bona ba kgoši ba mphele sebeifane ba re ke mphele ke mešatlo a ditlou ke mphele na modilo a robetše yena ga a tsoga o tsoga ka go phoka mo
ba o ga bana ba khoshi ba magala matha ba mo di kwa boko ne ba ngoto ba ko ba mati ba ko ngato ko ba ko fa ba ra ke le metsi khoshi kana ja ka mathi ba ko ke ngoto ke ntla go fa mo ja ka dile ke la khora metsi ke le wi ana mele bo sholo wi ana mele batho bona mathi ka go tsemo go tsa go morante ke tata go malopele mo sengwe sana magana ke bogulwana ke le ka tomoloko mo gara khoshi alala sa mana le motho a re go tsoga bana le tapa le patikela e re ga le shumusadi wa se ga fana ga itšiwe re re go motšia ra moagela tlopolla thaba ke tšhaba ditaba tše dintši tšhaba baliti ba ga Maila mo ba tswa go ntse ke tla e thoma kwa golenyana go na le lefelo kwa ge gaufi le Malawi leo le bitswa go Buronga ye ke lefelo leo le nago le di business le batho bao ba dula ke batho ba ile gore ba bana le sa bona rena re le baroka re tswa fawi re ile go tloga Buronga ra leba go la Zimbabwe go tloga Zimbabwe ke ge re tlo tshela Limpopo ge re tshela Limpopo re be re na le Mathabata le Maloma le Masha le Ratau go ya ka history ya rena batho ba bahlano ba ke batho ba tee ke ba bina tlou jwale re ile ra dula lefelo la thokotšele tša Bovenda le gona re dutše le ka Makhutšo ga Sekororo le gona re dutše go fihlela ge re tlo fihla ka mo ga Mashabela ka motho ka Ntswaneng mme go tloga fao ke re tlo phara dithaba tše tša lolo ka baka la gore le ka kwešiša le lena gore setlogong sa rena batho ba baso re be re nyaka fao re ka go dula ntse le fao go na go le pula gore batho ba kgone lema dijo di be gona ka baka la gore kgale batho ba hlaselana go diragang ba nyaka mo ba ka go ikuta mo dithabeng jwale ba ile ba dula thabeng tša lolo ba itile pele ke kgoši le Malope le Moraswi mme ba ile ba dula fao gona fao ke mo gona go le thaba ile ba re go ke Solo Mathebo ke fao ba dula ntse le lebitla la mokgala jo ba re go ke mokgala jo a edile go tšhaba tse pele le go Malope le sa le gona fao jwale go tloga ka thokotšele tša lolo ka gore go bo go tshwenyana le maswatse ba ile ba theogo ba dula ka Modiketse mme ge ba le ka Modiketse ba dutše fao go fihlela ge go e ba dintwa mme ka nako e ba etile pele ke Makgalaborwa e le go Moraswi jwale ba dutše fao Makgalaborwa ka baka la dintwa tšewe ile ya ba ena mokgala jowe a kgobela go setšhaba se sa ga Maila a se be a folo go tee mme ke yena yo a bego a šetše e le mokgalajwe jwale go ile moetapele wa bona ga ya ba Mphele e le go Seboifane mehle ya Mphele e le go Seboifane a senge go iba le dintwa o kaalo mara go ile go a ba le taba gore go na le ba ile ba tloga masogwana e le go Mathabele Mabitsane ba ya Dilakwa Bay mo ba ile go šomela dithunya go hloka mahlatse ba kgalajo ba ga Maila sa ka ba boa yo e le go Mathabeng e be ile yena
e le go kgoši ya ga Maila ya ka moso, mme a senke go kgonega gore a boe a tla buše setšhaba se sa Baroka, mme setšhaba sa Baroka se ile sa buša ke morwarrago e le go Mamagogo. Ka lebaka la dintwa tšela tša kgale tša difakane, re a gopola rena ba re gore re bala dibuka tša histori gore go kile go aba ntwa e bitša difakane, mo e lego gore batho ba ile ba phatlalala, le ba ga Maila le bona ba ile ba phatlalala, go aba ba bangwe ba re ke ba ya kae ya ba ga Maila Nkokonono, ba bang ba ya kae ba ka bologolaneng bo Sterkfontein. Jwale e rile ntwa e go fela ba bang ba boa. Jwale go ile go aba le karogano ya go ba gona ile ya ba gore Kgoši Tshwane o ile a tšea seripa se seng sa ga Maila, mme ba tle ba dula ga Maila Segolo. Mara pele ga ge ba tlo dula mo ga Maila Segolo, ba ile ba ya lefelo le ba re ke Lešwaneng ka thoko tše le tša Stekrala, mme ba bona e le gore mo a se gore Swanele re ka se ra tle re ka se kgone go dula mo. Ba ile ba goma ba re ge ba le mola Stekrala, Mokgalabje Tshwane a gopola gore go na le lefelo le lengwe nkile ka re ke ditile koma ya Maphuto, ka ra bolaya diphoofolo gona fao lefelo lewe. Ka nako e ba re koma ya ga Maila ga e dikelelwe, mara ka baka la gore go ile go aba le mathata mohuto ile ya thoma o dikelelwa, ba ile ba re no go ne le lefelo re ile ra bolaya diphoofolo tše ntši tše ding tša be tša re palela, nke re o nyaka lefelo lewe ke ge ba tlo tla gana mo. Gona mo thabane ye go na go le Borophiti ba ba tsela ba ntšhago mobu, ke gona thabane ya Monyaphiri fao Bakgalabje ba ile go ba bolaya diphoofolo, mme ba ile ba gopola thabane ba tle ba dulago, ba dutse ka moraga yona ka moo ba go bitšago gore ke ka Mokgobeng. Ka Mokgobeng ke fao Bakgalabje ba ile go ba dula ka ntse ba hloma motse gana fao. Motse o ile wa roropa, mme ge motse o tšwela pele Bokgalabje la e le go monare Kgoši Tshwane wa mathomo o ile a hlokofala, o hlokofetše ka 1916. Jwale setšhaba sa ba kgakanegong, rangwanagwe e le go Mmajwe a eta setšhaba seo pele. Ka morago setšhaba se ile sa etwa pele ke Mokgalabje Mamapote, ke ge se tlo khuduga ka kwa Mokgobeng, ba khudugile ka Mokgobeng ka 1922 ba tle ba dula ka fa. Mošate o bolo gona ge letla mo go na le mo re go bitša go mošate o motala, ke ka fao ke moo ba agile go mošate o ntshe. Jwale mošate o motala o bile gona go buša Mokgalabje ba re go ke Mamapote go fihlela ge molwa monare e le go Kgoši Majuba a tlo tšea setulo sa bogoši, ka ga jwala ba šetše a godile, mme go ile go a ba ka ona mokgwa o ditaba tša tšwela pele ya ba shebe-shebe. Jwale go ile go a be go a dira gore Mokgalabje wa ga Maila le yena o ile a khuduša mošate ka kua, a tla hloma mošate gana mo re le go ntse gona jwale. Mošate o go hlomiwa o hlomilwe ke koma mathomo ke ya Majwana ya go bolotša ke Mokgalabje ka 1953. Ge be sa le Mašoboro ke bona ba go aga kgoro ka Mafata,
le rena ge re tswala rona o hwetša go na le mafata kgoro e fahletše e le mafata morago a se kgale re o dirile e be e le kgoro a mafata mme mogala jo o tlhokofetše ka 1988 from there bogoši bo tšere ke morwae e le go tshwane wa bobedi a sa ka buša nako e telele o ile a tlhokofala go ya ka kgati ya rena baroka ba hwetša e le gore ke wa maswanedi go tla go tšea setulo sewe mme ke ete baroka pele from 1997 to date go fihla le gona bjale ke sona setšhaba sa baroka se se agile go fa gorana re bona o ka re bogoši jwa bopedi bo eme jwang go na le melawana yeo e governor bogoši go na le pieces of legislations tšeo mmušo o di dirilego tšeo e lego gore ke tšona tšeo di governor bogoši gore bogoši ba lebeletše gore bogoši bo sepele ka tshwanelo based on customary law jwale di legislation tšeo ba di dirilego ba bantši ba bona o kare ga se tšona mara ge o ka di lebelela di legislation tšeo mmušo o di dirilego tše dingwe tša tšona e be ile go leka gore bogoši bo seke jwa aroga bo no dule bo sepela gabotse ke ka lebaka leo gona ka mo melaong yeo ba re ge go nyaka a successor if the successor is still a minor e sa le monyane the regent must be appointed kore yo a tlo go godiša ngwana yo molao o rialo le a tseba le lena gore go na le ntho e le bitša go gender equality tekatekano ya bong go ya ka mmušo go ya ka that gender equality ge o ka lebelela section 31 in the Bill of Rights ke chapter 2 mo constitution ya naga act number 108 of 1996 so the Bill of Rights e bolela ka ditokelo tšeo e lego gore ga tša solo ga tiki a ke tle mo point e lego gore it's a burning issue ya basadi ge go ya ka molao ge ngwanenyana a tswetšwe pele o na le ta tokelo eo ya go buša setšhaba sewe ka baka la that gender equality ka gore go ne le ba bangwe ba e lego gore go ne le ba bangwe ba e lego gore ba nyetše basadi mara ba ne le bana ba banenyana fela jwale yo a tswetšong pele mo banenyaneng bao e santse o ba yena yo a tšeago marapo a go buša mme molao o rialo go na le selo se re se bitša a precedent seo se irago gore jwale e thomo go ba setlwaedi ka baka la gore mohlomong go swana le se sa go direga kua in the constitutional court ya ga Baloyi versus Sudwell ke ba ka mo Giyane mo constitutional court ile go ya re ga re ganane le gore le ka no ba le latela melao ya lena ya setšhangadi mara se se šalang ko gore mosadi yo
ditokelo tša gagwe di gatakilwe o ka no tšwela pele ka go dira setšo sa gago mara setšo sa gago seo se dirago se seke sa gata ka ditokelo tša yo mongwe ke ka lebaka leo mo seemeng sa Bapedi se rego thongwana bo mositsana ga e segwe kotse seo se šupa gore tša bo mositsana ga di no lewa ka baka la gore ke mositsana awa ga di no lewa ka baka la gore ge rangwane a šetše le dikgomo tša bo mositsano a se ka tla re ka moso a re ke tša gagwe goba a dira gore bana ba gago ba tle ba di inherit yeo ke phošo gore bana ba gagwe ba tle ba tšee dikgomo tšela ba re ke tša bo bona ka baka a se tša bo bona ke tša bo basitsana ba jwale ba godile ba nyaka tša bo bona di swantse gore di ba boele gona jwale bogoši jwa Bopedi bo boetše sekeng Bopedi bo tswetše ka leswa ka baka la gore thulare wa boraro o gona o tsebe gore o ka seke wa loka wa ba kgoši o sa hlatsetše ke mmušo le judiciary o ka se kgone ba bang ba ka no tle ba gorela ba re yona ba go fora as long as mmušo le dikgorotsheko di se ja hlatsetša sewe o tsebe gore o mathateng ka baka la gore bao ba go ratago ba ka no re ba go bea setulong setulo se ba go beago go sona ke sa bofora ba go fora ba go konketša bogoši jwale ka ge mokgalabje a maroteng jwale bogoši bolo ka matsogong a gagwe re a dumela ile re a kgolwa gore dithulano tše di bago gona goba tše di kile go tša ba gona kua morago re tlo kgona go di addressa ka baka la gore re tla be re na le the King's Council ye e tlo go hlokomela ditaba tša go swana le tšona tše dipako tša bogoši ka gore bo ga bonthone goba ga dinthone ke ba bantši bao ba nogo ba rata tše sego tšona ba tle ba hlwehlweletša gore gape le wene tša mohuto di go swanetše le ge e le gore ga tša go swanela jwale re a dumela gore le kgono le kgoši e gona maroteng Bopedi ka bophara re ka no re bolokologile tabe o ka e swantšha lela ya ka puku ya Mandela ya The Long Walk to Freedom le yona ye e bile a long walk to freedom ka baka la gore e sa le senyega ka 1974 mme bao ba tseba therešo pele ba e šala morago go fihlela lebile e go tlo tšwa di-commissione go fihlela lebile ba ya kgorong kgolo ya tsheko go fihla Constitutional Court ke ka lebaka leo ke rego ge mmušo o ka se go recognize le judiciary o tsebe gore o fora batho bao jwale gona jwale mmušo le judiciary ba recognize thulare o tse gore se ke nyako lo botša sona ke gore kwa kgorong kgolo ya tsheko ba ka se tsoge ba go retse ba re wene mokete o kgoši aowa se sa go diraga ke gore ba be ba endorsa se se tšwa go commission ka gore go bile di-commission tše tharo go bile Mahlo commission go a ba Raleshai commission go a ba Ntlhabo commission all these commissions di ile tša tla ka recommendation e tee tša re thulare ke yena jwale se kgorotsheko ya go se dira e be ile go endorsa jwale ba ile ba bantši ga ba kwešiša ba re bogoši bo bewa ke kgoro tša ditsheko it's nothing like that ga se nnete bogoši kgoši ge a tswalwa o a tsejwa gore kgoši e tsweetšwe kgoši e belegwe
kae le kae ba tseba gore kgoši e belego mme ba be ba mo registera gore is the future kgoši go no ba ka ona mokgwa oe le gona mo ga Mokgalajwe wa Marote go bile jwalo gore he is the future kgoši jwale ke ka lebaka leo le gono kgorokgolo ya tsheko constitutional court ba ile go ba endosa sewe se tšweletšego ka se ntšhitšego ke di-commissione tšeo mme re a dumela le bile re a kgolwa gore Mokgalajwe wa Maroteng o tlo alafa mogokong pako ya bogoši e tlo ba selo sa maloba fele ke re la batho ke re moseki wa phalana o seka e swere jwale re boswere gape ga ba re phalana e ka e re re shi a ke re bua le kgoši o bodike certificate jwale tlatlo re tshwenyake why re santse otlhe re gata koa mo le ile gore ka tshwanelo re be re santse gore e be kgore Maroteng re no ba re swere ke corona e be e santse gore e be kgore Maroteng ba bothela e le ge re tlo lebogiša morekereki wa bolebotsa ba re go thula re o tlotse metagamelomo o ka re kgome khutšungwana ga bolebotsa jwale re be re swantse go ba re šetse re ketekile Maroteng jwale ka baka la gore we are under COVID regime a go se re ka go se dira re lebeletse ba mmušo gore ba re hlatlolaneng goba bolwetse jo bo fetaneng re ngangadi goba Maroteng go kona mašwi